tere tulemast stuudiosse. Stuudios on tore, mina olen tore Marju ja minu töö on tore ning me istume tore stuudios. Meil on vahepeal kätte jõudnud kevad ja täna on muuseas minu nimepäev. Ja Paastu Maarja päev. Ja see on kõikidel Maarjatel, Mariadel, nii et ja miks sellest on õudselt tore rääkida ja miks on mul hea meel, mitte ainult sellepärast, et minu nimepäev on, vaid et ma olen Viljandi Kultuuriakadeemias õppinud ja kui seal käid selles koolis, siis seal on alati midagi pärimusega, sa saad väga palju teada ja me tegime kindlaid asju kohe läbi ka alati. See Paastu Maarja päev oli millegipärast seal hästi tugevalt. Ja sellega seoses mul on meeles eluks ajaks vähemalt 3 asja, mida sellel päeval võiks igaüks teha, isegi tänapäeva inimesed võivad teha. Näiteks esimene asi on hommikurituaalid, mis Paastu Maarja päeval on, see on naiste püha. See tähendab, et naised ärkavad enne päikesetõusu, kogunevad kuhugi, kus päikesetõusu näeb. Sina raputad juba pead, on ju? Üldse ei tahaks sellistest, aga mõtleme, tegime selle ära seal ka. Läksime sinna Viljandi lossimägedesse ja vaatasime seda päikesetõusu ja hästi külm ilm oli tol korral, no see aasta on nii soe, eks ju. Siis seal tuleb laulda loomislaulu ja siis kuhugi väega puu külge siduda oma soovikesi niimoodi, et siis need lähevad kunagi täide ka. See oli hommikurituaal. Riietuse kohta saab öelda seda, et pandi pähe mingi valge rätik või ette valge põll või üldse valged riided, nii et mina panin täna valge jaki. Siis 3. asi on seotud toitumisega. Ehk siis, et naised oleks terved, oli vaja juua mingit punast jooki. Et põsed läheksid punaseks, see tähendas tervist. Ja siis muidugi söödi pannkooke ja see pidi olema ülepannikoogid, võimalikult suured. See näitas siis seda või jälle ennustas või ütleme nõidus ette, et kuidas tuleb siis kapsasaak, et hästi suured kapsalehed. Vot nii, kas te midagi teadsite nendest asjadest? Imelihtsad asjad täitsa tehtavad tänapäeval. No jaa, aga tulles siis nüüd meie tore saate juurde, siis minul on väga suur au, et te olete mulle külla tulnud just sellisel päeval ja sealpool istub mul Keila koolist Markus ja Heli juhendaja. Aga et Markus, sinust alustame ja ei ole üldse väga paljudele enam uudis, aga siiski palju õnne sulle aasta tore tugiõpilase eeskuju. Aitäh. No nii, see oli päris suur üllatus sulle. Me nägime seda, kuidas see juhtus kõik. See oli küll jah, väga suur üllatus mulle. Ma ei oodanud üldse seda. Kuidas tunne on siis? Ikka hea tunne oli. Et ka see väike üllatusmoment lisas sinna veel nagu parema tunde sisse, et siuke adrenaliinilaks läks sisse ja nii edasi ja mis ma oskan öelda, on uhke tunne. Uhke tunne. Kas keegi küsis ka, et mille pärast siis nii läks või arutasite kellegagi või? Mult on küsitud küll seda küsimust, et alati see vastus on nagu natuke sarnane, aga samas oli natuke erinev. Et jah, inimesed on küsinud ja mis sa vastad siis neile? Mis vastan? Tavaliselt olen vastanud seda, et olla tore tugiõpilase eeskuju, pead näitama eeskuju selles mõttes ja siis pead silma paistma ka päris palju, nagu mina olen aru saanud. Et jah, rohkem nagu lisada siia ei oska. Seda tegelikult alati ei teagi. Yeah. Et see on tegelikult päris aus vastus. Et ega tegelikult ju tihtipeale ei teagi, mille pärast see siis nüüd nii läks. Aga jah, tõepoolest, et esimene asi on, et üldse inimene on tore programmi läbi teinud oma koolis juba, silma paistnud sellega ja siis tulnud ka vabariiklikele sündmustele ja kuidagi, et ongi näha tema olemuses kõike seda, et ta on nõus ka seda sõnumit levitama näiteks ja see ongi see eeskujuks olemine.
et sa väga ägedalt oled, väga siirad sõnumid, näiteks ma võin öelda tore kanalites TikToki on ju, kus leiab mõned mõtted, kus sina hästi siiralt ütled, mida see on tähendanud ja nii edasi, et see on, vot see oli üks asi, on ju, aga et sa olid tõesti valmis väga mitmesse kohta tulema ja see on Tore jaoks hästi oluline, et omad noored ise panustavad ja tulevad appi, et olgu see siis jälle mingi saade või siis suvekool, nagu kuhu eriti saavad muidugi noored tulla panustama. Nii et aitäh sulle selle eest. Ja sa olid, ütle ühe korra veel, kuigi meil oli kevadel saade, siis ütle ühe korra veel, sa oled olnud päris pikalt Tore noor. Kui pikalt siis? Ma olen olnud Tore liige. Ma olen olnud 5-6 aastat umbes. Et jah, see aeg ei tundu mulle üldse nii pikk, et nagu oleks nagu mõned kuud tagasi oleks juba läinud sinna esimesse Tore ringi. Et jah. Ja sa oled päris mitu korda saanud nagu mõtestada siis ka seda, et millised olid need kõige suuremad muutused sinu jaoks? Et kui sa veel ühe korra tooksid midagi välja, mis sa näiteks täna siia tulles mõtlesid, raudselt mõtlesid midagi? Täna esimene asi, mis ma mõtlesin siia tulles oli see, et kuidas ma puusalt kõikidele küsimustele saan nagu vastata. Et jah, kindlasti see on tore arendanud seda sotsiaalset poolt, et kuidas nagu toime tulla teiste inimestega nagu rääkima, kellega sa nii palju nagu kokku ei puutu. See on sotsiaalne ja siis on see ei tule nagu praegu meelde üldse, aga midagi oli veel, vist ujub peas kuskil. Jah, las ta ujub ja kui ta tuleb välja, siis kohe ütle, on ju. Aga et tõepoolest see suhtlemine on olnud väga tähtis sinu jaoks ja selles olukorras, kus on võõrad inimesed näiteks, et seal toime tulla, ise algatada ja kõige sellega toime tulla, mis enda sees juhtub, siis ju ka endaga tuleb pusida vahel, et kui me läheme teise inimesega suhtlema, siis kuidagi nii puudutav alati, et vahel on endal ka ebamugav või siis just rõõm või ja kuidas seda siis ka ohjata, eks ju, enda sees, et väga üle ääre ei läheks, on ju. Jaa, väga äge, nii toredad vastused. Ja siis ma kutsusin sinuga koos saatesse sinu juhendaja, Heli. Heli kohta saab ju öelda seda, et sa oled meil Eestis ainuke teadaolev Tore juhendaja, kes on saanud 2 korda tiitli. Mitte küll värskelt seekord ei olnud sul seda tiitlit, aga eelnevatel aastatel mingi vahega oled sa saanud 2 korda aasta juhendajaks. Nüüd peaks aplaus kõlama, jah? Eks ole? Nii, et Heli, mida sina oskad siis Markuse kohta öelda? Mis tunne sul oli? Kuidas sind ei olnud kohal? Ja see oli no sa ütlesin seda koolis, et üks ainumas kord, see ainuke kord, kus mind ei olnud Tore konverentsil. Ja siis nad korraldavad mulle niimoodi ära seal, eks ju, et see tõesti super üllatus, kus juures ma sattusin selle klipi peale üsna, mitte ootamatult, aga mõne aja pärast oli see klipp nagu vajunud kuskil, nagu Facebookis ikka, eks ju, et vajub see klipp ära, aga ma sattusin selle peale. Nägin seda kohta, kus siis sa said oma selle sünnipäeva kingituse ja siis see järgnev seal, see oli ikka tõeliselt äge. Ja. Et ma olin täiesti, ma olin sillas, ma olin jahmunud, ma olin nii üllatunud, et ma kargasin ringi ja järgmisel päeval tegin kõik selleks, et see nagu avalikumalt teada saaks. Leidsin ühe laheda Tore noore Ingeli, kes siis tegutseb meil nüüd Noortelehes ja kelle ma siis sulle kallale ajasin. Et siis saime niisuguse toreda artikli sealt, kommunikeerisin koolis seda, päris juhtkonna tasandil kohe, et
olin ka super üllatunud, aga arvan täiega Markus, et see läks õigesse kohta. Tore liikumine on olnud meie kooli osa juba aastast 2002. See ei ole lihtsalt huvitegevus, vaid osa meie kooli kultuurist ja elustiilist, mis aitab luua turvalist, toetavat ja hoolivat keskkonda. Nende aastate jooksul on Tore ringis osalenud üle 400 õpilase. On olnud väga inspireeriv näha, kuidas noored kasvavad ja arenevad. Näiteks Markus, tema jaoks on see juba 7. aasta Tores. Ta on arenenud tagasihoidlikust poisis enesekindlaks ja hoolivaks noormeheks, kes suudab ka ise teisi toetada. Meie koolis on olnud võimalus osaleda ka programmis Vanem õde, vanem vend ning tegutseda tugiõpetajatena, pakkudes abi kaasõpilastele, kes seda vajavad. Lisaks oleme loonud ka oma torekese mänguringi 1. kuni 4. klassi õpilastele. See on mänguring, mida leidub väga vähestes koolides. See annab võimaluse pakkuda arendavat ja sõbralikku keskkonda juba 1. kooliastmes. Tore on midagi palju enamat kui lihtsalt tegevus. See õpetab noortele eluks vajalikke oskusi, kuidas ennast väljendada, keerulisi olukordi lahendada ja hoida häid suhteid. Tore õpilased pakuvad kaasõpilastele tuge, kutsuvad suhtlema neid, kes on natukene kõrvale jääjad. Nad kannavad ja levitavad sõbralikku õppimist ja õpetamist soodustavat mõtteviisi. Need väärtused ja oskused jäävad nendega kogu eluks. Üks on kindel, tore on, kui koolis on tore. Kui mina vaatan, kuidas siis pisike Markus kasvas suureks Markuseks, siis see on väga vahva teekond olnud, sest et ma küll väga väheseid mäletan, kes tulid alguses, eks ju, et enamik on niisugused, et nüüd teeme, oleme, mängime ja toimetame, aga et sina istusid küll päris mitu kuud seal tooli peal ja vaatasid ehmunud näoga meid. See olid 6. klassis siis. Jah. Ja sa ei tulnud mitte päris sügisel kohe, vaid sa tulid natukene hiljem. Ma kujutan ette, et äkki Georg oli süüdi, et sa sinna jõudsid. Ei. Siis, ja see niisugune kasvamine päriselt ka eeskujuks, et kui ma vaatan nüüd neid nooremaid poisse, kes mul seal Tores on, siis ega nad on ikka kõvasti sinu järgi joondunud küll seal nooremad kutid, kes praegu meil Tores on ja meile seal kasvanud järgmine Markus, meil kogu aeg kasvab seal kedagi Mari-Liisisid ja teisi tegelasi, eks ju, et ma praegu täiesti näen kutti, kes samamoodi tuli hästi häbelikult, aga nüüd on selle sinu niisuguse huumori ja korraldamise ja kaasaaitamise rolli ülevõtnud, nii et meil kasvab seal uus Markus. Hoia siis pilt peal. Olgu, hoiame, kõik hoiame. Ja kas, Markus, sa käid siis praegu ikka veel Tore ringis seal koos tegemas midagi? Kahjus ma see aasta ei ole nagu jõudnud ühtegi nagu tore ringis olla. Kindlasti nagu proovin ühte ennast sisse ässitada. Aga jah, see aasta ei ole nagu jõudnud. Kui ma tulin, siis ma lugesin sõrmede peal kokku, et see kuldne lend, nagu ma neid nimetan, veteranide klubi. Et siis seal oli kokku 16 noort, 3 olid siis pisut vanemad, siis oli 8 seda Markuse vanust ja 2 siis veidikese nooremad. Et tegelikult see põhikamp nüüd ju lendabki välja, et loomulik selge, et 12-ndikud väga ei saa enam käia. Need, kes on 11. praegu, siis Karl ja Piia, et nemad on ikkagi mõne korra sellel aastal jõudnud ringitundi ka. Aga et jah, kahjuks see Tore veteranide ühendus on lendamas ellu koos oma Tore põhimõtetega. Sest minu meelest, ma nüüd kordan ennast natukene, aga minu meelest Tore on elustiil. See ei ole ring, see ei ole koolitus, see ei ole programm, see lihtsalt on elustiil, mida me noortele püüame siis õpetada.
läbi sotsiaalsete tegevuste. Vau. Mis selle elustiili koostisosad on siis? No ikka niisugune kõigepealt empaatia koos märkamisega. See märka abivajat, aga märkaga seda, kellega on tore. Siis ma püüan õpetada noortele minu niisugune, ma nimetan neid käitumise või sotsiaalseteks kuldlauseteks, et sa ei pea olema kõigi sõber, aga sa saad absoluutselt kõigiga olla sõbralik. Ja see on minu meelest, minu seisukohalt üks tore motosid. Me ei saagi kõigiga olla sõbrad, aga me saame kõiki märgata, me saame pakkuda emotsionaalset toetust, me saame lihtsalt olla koos, eks ju, ma näen seda oma tores ka, kui nad küsivad mu käest, need, kes tores käivad, näiteks, ma ei tea, novembris, detsembris, et kuule, Heli, et mul on üks klassikaaslane, kes on niimoodi üksinda ja kas ma võin ta kaasa võtta? Muidugi võid. Et ma arvan, et see elustiil ongi see, et nad võtavad kaasa selle sõbralikkuse, kannatlikkuse, viisakuse, teistega arvestamise oskuse, ja neist saavad suurepärased täiskasvanud siis. Super. Markus, kuidas sul seda kuulata on? Mis sa lisaksid? Mida sina märkad? See oli nii hästi öeldud, nagu lisada ei oska nagu üldse midagi. Aga kindlasti nagu nõustun. Seda kuulata oli väga mõnus. Nagu räägiks sinust natukene. Sinul on ka see elustiil ju. Natukene sinna ja ka. No nii, aga Heli, sina oma tibude ja lendudega siin. Sinuga on ju see, et me saame sulle, sa said veel ühe üllatuse tegelikult. Sa olid veel topelt õnnelik tol päeval. Kas mitte polnud nii? Ütle nüüd. Oli nii, et ma tegelikult natuke isegi ootasin, et see suvekooli kuldkäija tuleb Keilasse, sest neid on ikkagi nüüd päris palju sealt, eks ju. Mitu järgmist aastat saaks anda seda kogu aeg Keilasse. Aga see oli äge ja siis ma muidugi ka natukene arvutasin, et palju siis meeskonnas ja palju siis selle nii-öelda väikese osalejana, et me räägime Miinast, on ju? Me räägime meie Miinast. Oota, aga tead, mis? Kutsume ta siis siia, kui me temast juba räägime. Tartust nagu? Jah. Okei, kui see on sinu võimuses. See on minu võimuses. Miina, tule saatesse. Ja nüüd, kuna siin konverentsil ei olnud, siis see on õnnitluse hetk. Palun. Suvekooli kuldkäija. Aitäh sulle. No nii, me hakkasime sind juba peaaegu rääkima sinust nii, et sa ise ei tea, aga ikkagi ma mõtlesin, et tule nüüd kuule, kuidas juhendaja sinust räägib. Nii, võid jätkata siis, et see on Miina. Ja siis Miina Karmel on ju, et see on nüüd see väikene see eelgrupp, seal oli tegelikult veel, ka üsna väiksena sinna toresse sattunud, ka üsna juhuslikult ja ka üsna häbelikult ja vaadake teda nüüd on ju. Et siis et teie esimene meeskonda pürgimine oli minu jaoks ka üllatus, et see on tohoo. Aga see, et sa olid pesapea ja superpesapea, mul oli eelmise suvel õnn alla ju seal. Just tema pesas olid, jah? Ülemisel suvel oli õnn vaadata. Et see oli väga, väga äge. Ja just see mulle tohutult meeldib, et sa oled viimases 2 suvekoolis selle nii-öelda minu vana rolli üle võtnud, et pesamunade pesa. See on tegelikult ju üliäge pesa. Ma olen väga nõus. Mulle ka meeldivad kõige nooremad, on kõige nunnumad ja nendega on alati nii tore ja mitte, et teised ei oleks nunnud, aga mul on väga-väga nõus sellega. Et tõesti, ma olen ka väga-väga nõus. Ei, see on normaalne, et tegelikult tekivad inimestel natukene sellised omad nagu mingi, kuidas öelda siis, mina tean, ise ma olen noorsootöötaja olnud, et minul on jällegi, ütleme seal
8. klass pluss ülespoole. Mul on seal nagu mingi hull võbin alati. Nad on nagu kõige niisugused minu jaoks kõige suurem väljakutse, kõige mõnusam kontingent, kellega nüüd tööle asuda. et igalühel nagu kujunebki natuke, et see on nii tore, et sa juba tead seda, see ju aitab tegelikult kaasa ka sinu järgmistele võib-olla valikutele, et sa tead sellist asja iseenda kohta, siis ma ei teagi, mis sa nüüd edasi siin teinud oled ja mida sa mõtled, aga sa võid rääkida ise. Aga tegelikult enne ma tahaks küsida, kuna sind kohal ei olnud, millal sina siis, mitu päeva hiljem sina seda teada said või kuidas see juhtus? No mina olin rahulikult kodus. Mul oli mina ei saanud tulla konverentsile, mul oli mingi kooriproovid ja võistlused ja mingid kooliasjad ja siis ma olin peale pikka päeva koju jõudnud ja siis kõigepealt Karl Arkadi saatis mulle pildi, ütles palju õnne. Ma olin nagu, mida? Mina kuskil ekraanil, mida? Ja siis meil sinna Keila torekate gruppi tuli ka, Piia saatis video vist, kuidas minu nimi nagu öeldi välja ja siis ma olin mingi, oota. Ma olin täiesti nagu väga-väga väsinud diivani peal, magasin pooleldi ja siis tuli selline info, ma olin mingi, ei, see ei ole päris, see ei saa olla nii. Aga ja siis hakkasid järjest tulema õnnesoovid sisse ja see oli väga šokeeriv, olgem ausad. Nii et magamisest ei tulnud midagi välja enam. Aga praegu mina olen üllatunud või samas ei peaks võib-olla üllatunud olema, aga minu meelest on see nii äge, et sa said tegelikult reaalajas põhimõtteliselt kohe selle teada. Kuigi sind kohal ei olnud, siis meil on publikus torekad, kes niisuguse asja kohe ära teevad, eks ole, et saadavad sulle, et kuule palju õnne. Issand, kui äge, seda on nii hea teada praegu minu jaoks. Küsi, Miina, mis tast tulevikus saab? Jah, tahtsingi küsida. Mis just tulevikus saab? No, ma ei tea, mis saab. Hetkel õpin õpetajaks, bioloogiaõpetajaks ja geograafia. Et loogiliselt võttes võiks ju mõelda, et mu edasine tulevik võiks ka olla torega tihedasti seotud. Et meil ju paljud juhendajad on õpetajad ja nii, et eks näis muidugi, ei tea. Et praegu ma keskendun ikkagist lõpetamisele, et saaks ikka selle paberikese kätte. Et mul on niisugune tunne, et kuna see tore pisik on nii noorelt mul juba sisse jäänud, et ega ta kuskile nii pea ei lähe. Nii et saab näha. Jaa, et ma üldse kuidas öelda siis? Pigem ütlen kuidagi positiivses võtmes, et ma olen jumala kindel, et sa leiad selle väljundi, et kui sa lähed nüüd kooli tööle, siis sa põhimõtteliselt sul on kohe võimalus käivitada tore ju. On. See on sul varukast võtta. See on üks väga tugev asi. Näiteks ma võin enda näite tuua, et seesama ma alustasin ka mainisin, ma Viljandis õppisin. Aga tore koolitus oli mul juba läbitud. Ehk siis ma samal ajal, kui ma õppisin, ma juba toret tegin. Nii et kui sul satub näiteks õppimise ajal juba kooli mingisugune võimalus minna, siis tore on nagu esimene asi, mida saab kohe välja pakkuda iseenda poolt. Ma võin veel seda ka teha. See on selg-sirgu asi. See on nii äge asi. Et ma usun, sa leiad selle väljundi. Ma ikka loodan, et selleks, kui ma ära Pinsipeale lähen. Et tuleb Keilasse tööle? Tore pisikuga laetud õpetaja ehk Keila kooli ka. Jaa, Keilasse oled mõelnud minna või? Ma ei tea veel, kuhu ma lähen. Ma olen, mul on nüüd teine aasta bakas ja ideena tahaks magistris juba minna tööle. Kuhu, seda ei tea veel. Kas just Keilasse, seda ma ei oska veel öelda. Ma ise ei ole selle peale nii väga mõelnud. See on kaugeks praegu. Jah, võib-olla. Et pigem on võib-olla praktiline vaadata sealt lähiümbrusest alguses. Ega ei tea. Ma arvan, et siis, kui õige aeg on, siis tuleb mingi aken või uks kuskil avaneb ja siis see on täpselt mulle, et võib-olla see uks avaneb Keilas, võib-olla mitte. Seda saab näha. Jaa, pärast kooli võib ikkagi veel muuta, aga muidugi see on see, et ajutised lahendused on alati need kõige püsivamad lahendused. Aga mine sa tea, tegelikult mine sa tea.
et jah, näiteks mul tuleb veel meelde, et mis ma veel tegin, oli ju see, et ma läksin praktikale, mul olid erinevad ülesanded, mis ma praktikal pidin tegema, aga ma tegin ikkagi tore ka selles koolis ära, kus ma praktikal olin. Pärast seda oli neil tore ring jätkus iseseisvalt. Ma olin selle käivitanud, neil olid seal juhendajad ja kõik asjad siis tänu sellele olemas. Et lihtsalt ma nagu kasutasin seda igal pool kohe. Et ma julgustan kõiki teisi ka ja neid näiteid on teisi ka veel peale minu, et lihtsalt hetkel on kättesaadav see näide kõige esimene enda pealt. Ei no eks õpetaja tööna ju tegelikult on hästi hea, kui sul on need tore omadused juba olemas nii-öelda, et koolis ka mul on hästi tihedalt on ju näha, kuidas mingeid aktiivõppemeetodeid välja mõeldes ja rakendades saab neid erinevaid tore mingeid mänge või tegevusi sinna sisse põimida ja muuta need siis ka päriselt õppekavale vastavaks, et ta on tegelikult väga hea ja võib-olla igal õpetajale tuleks ta kasuks. Mitte võib-olla, vaid kindlasti. Nii on ja tahetaksegi, see siht on sinna juba täiesti tugevalt olemas. Et need, kes on tore noored, kes on tores käinud, nendel on see asi lihtsam, kui nad lähevad kooli, sest neil on see juba olemas. See, et seda osa neil justkui otseselt ei pea kulbiga pähe panema. Jutumärkides. Nii, aga millega me siis tänase saate kokku võtame? Mis te kindlasti veel tahaksite öelda? Te olete kindlasti tore saateid vaadanud ja mõtelnud, et kui ma ükskord sinna lähen, siis vot seal ma ütlen seda. Olete ju, on ju? Mina võib-olla sooviks ka Markusele õnne. See on ikkagist väga-väga suur asi minu jaoks. Tugiõpilase eeskujus on üks kõige suuremaid tiitleid, mis sa veel üldse tores saada, nii et sa oled nagu ühe verstaposti ületanud. Nii et palju õnne. Aitäh! Vau, nii armas tähelepanek. Te pole näinud vahepeal omavahel? Ei. Suvekoolis saati vist pole. Aga kindlasti sul väga palju on. Kui mina suvekoolis käin, siis mõtlesin, et mina selle nagu kuldkäe tiitli saan, et juba päris mitu korda käinud seal juba. Aga see on... Mitu korda sa oled käinud suvekoolis? 7. 7. Järelikult 7. 7. Nendest paar viimast olid siis juba nagu meeskonnas ja nii, aga ikkagi see on ka meie jaoks kuidagi tundus olevat tervikus õige koht. Jah, nii. Kes veel midagi lõpetuseks tahab öelda? Kindlasti Heli. Mina ütleks, et või tooks selle suuna hoopistükkis siia, et meil ei saaks olla mingit toret, kui meil ei oleks neid toredaid lapsi, kes seal tore ringides üle Eesti käivad. Ja kui ei oleks neid toredaid noori, kes nagu mina ütlen, keelduvad tore ringist ära minemast, ehk siis nad on oma koolituse läbinud, aga nad jäävad edasi järgmisi koolitatavaid toetama. Minu meelest see on äge. Algselt sain ma nii aru, et tore, annad selle laienduskoolituse 1 aasta on ja siis nad võivad torekad olla, suvekoolis käia ja nii edasi, aga minu meelest on äge just see, et nad enam ei lähe ära. Nõus. Sest nemad on sul kõige vägevam meeskond. Ja siis see ongi see elustiil juba. Nõus, absoluutselt nõus. Suurepärane koht, kus lõpetada ja kes veel siis tõesti ülepannikooke pole teinud, võib õhtuks seda teha kas või tänase päeva puhul. Aitäh, et te vaatasite. Kohtume järgmisel teisipäeval kell 6, sest stuudios on... Tore. Ja sinu poolt, mis on? Tore. No nii, kõik on saadud. Lehvitame.